Saat pergantian musim, identik sekali sebagai masa di mana ayam-ayam peliharaan kita akan terkena penyakit. Di masa-masa ini, imunitas tubuh ayam menurun karena penyesuaian suhu tubuh. Dan di sini kita wajib membentengi ayam-ayam kita agar imunitasnya itu kuat dengan berbagai macam pencegahan seperti pemberian vaksin atau jamu. Kemudian menjaga lingkungan kandang agar selalu bersih dan tidak lembab. Dan menyemprotkan desinfektan atau melakukan fumigasi di area sekitar kandang. Dan di video kali ini kita akan membahas cara mengobati ayam yang terkena sakit saluran pernafasan seperti ngorok senot atau flu. Untuk info selengkapnya, tonton video ini sampai habis. Hal pertama yang wajib teman-teman lakukan sebelum melakukan perawatan atau pengobatan pada ayam yang sakit ngorok atau flu, teman-teman bisa mengisolasi ayam tersebut dari gerombolannya. Karena ayam yang sakit ini bisa menular dengan cepat kepada ayam-ayam yang masih sehat. Lalu sebelum kita mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok ini, apabila ayamnya berusia dewasa, teman-teman bisa untuk membersihkan tenggorokan ayam ini menggunakan korokan atau bulu ayam. Tentunya agar lendir-lendir yang ada di dalam korokan ini keluar. Meskipun banyak obat-obatan yang terjual di pasaran untuk mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok ini, kita hanya akan menggunakan satu jenis obat saja, yaitu obat ini. Obat yang saya pakai ini, obat injeksi atau suntikan. Yang saya rasakan dari pengalaman saya selama memakai obat ini, biasanya tidak akan sampai 3 hari ayam yang berpenyakit ngorok atau senot akan sembuh dengan sendirinya setelah kita obati dengan obat ini. Ulangi pemakaian 3 hari sekali apabila ayam yang kita obati ini belum sembuh. Untuk dosisnya sendiri, teman-teman bisa menyuntikkan 3 ml cairan dari obat ini. Halo teman-teman, pagi ini kita cek keadaannya ayam udah sehat ya teman-teman. Kemarin setelah saya treatment pengobatan ngoroknya, hari ini ayam udah sembuh lagi dari penyakit senot dan ngoroknya ya. Ayam udah benar-benar fit, makanya juga lahap. Oke, bagi ayam teman-teman yang masih sakit, semoga lekas sembuh ya. Terima kasih. Oke teman-teman, demikianlah cara mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok, senot, atau flu. Apabila ada yang ingin ditanyakan, silahkan komen di kolom komentar. Selamat mencoba, semoga ayamnya lekas sembuh. Terima kasih, jangan lupa subscribe dan tonton terus video dari channel ini berikutnya. Salam satu hobi. Saat ayam tidak bernafsu ketika kita memberikan makanan, bisa jadi ini tanda kalau ayam ini sedang tidak sehat. Nafsu makan yang menurun pada ayam bisa menjadi tanda berbagai penyakit, termasuk penyakit berak hijau atau kapur ya, dengan istilah yang keren yaitu penyakitnya, namanya itu pulorum. Banyak faktor yang bisa membuat ayam terkena penyakit pulorum ini atau berak hijau dan berak putih. Contohnya saat perubahan cuaca, sanitasi kandang yang buruk, dan makanan yang kurang higienis. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas cara pengobatan ayam yang terkena penyakit berak hijau dan berak putih
atau pulorum ini dengan cara yang tradisional atau menggunakan bahan-bahan herbal yang tersedia di sekitar kita. Untuk pembahasan lebih lanjut, tonton video ini sampai habis. Untuk melakukan pencegahan agar ayam kita tidak terkena penyakit pulorum atau penyakit berak hijau dan berak putih ini, teman-teman harus melakukan program vaksinasi yang rutin, kemudian membersihkan kandang secara disiplin, menjaga kelembaban kandang agar selalu kering dan memberikan pakan yang segar. Dengan kita melakukan hal tersebut, maka kita bisa mencegah ayam terkena penyakit berak putih dan berak hijau ini. Biasanya, selain ciri-ciri dari kotoran yang kita biasa jumpai dari penyakit pulorum ini, ayam biasanya akan terlihat pucat, yang jelas nafsu makannya menurun, kemudian bulunya terlihat kusam, dan bagian kloaka terlihat sisa dari kotoran, dan kadang di beberapa kasus yang fatal pada berak kapur atau berak hijau ini, akan terjadi kelumpuhan pada ayam kita. Nah, hal yang pertama untuk proses pengobatan pada ayam yang terkena penyakit ini, teman-teman harus memisahkan ayam yang terserang penyakit pulorum ini dari kelompoknya, agar tidak menular penyakitnya. Setelah itu kita bisa isolasikan ayam yang terkena penyakit ini, barulah kita bisa melakukan treatment pengobatan dengan cara memberikan beberapa bahan yang dipercaya mampu mengatasi penyakit pulorum ini, seperti racikan jamu ya, dari kunyit, daun pepaya, bawang putih, dan jahe merah. Haluskan seluruh bahan tadi menggunakan blender dan kemudian kita merebusnya. Setelah kita rebus, saring sari dari racikan jamu ini. Kemudian teman-teman bisa memberikan ramuan ini pada ayam yang sakit 2 kali sehari, pagi dan sore. Apabila pengobatan ini tidak bekerja, teman-teman bisa menggunakan obat antibiotik yang banyak tersedia di pasaran. Dan jika memang ayam sudah benar-benar tidak bisa disembuh dan sangat akut penyakit pulorumnya, teman-teman harus melakukan pemusnahan pada ayam ini. Karena untuk mencegah penyebaran yang lebih meluas di kandang kita. Oke teman-teman, demikianlah tips tentang cara mengobati ayam yang terkena penyakit berak hijau atau berak putih dengan cara menggunakan ramuan tradisional. Semoga informasi ini bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Terima kasih telah menonton, jangan lupa subscribe dan tonton terus video dari channel ini. Salam satu.